Prääžan piirin Mellitsy-säätiö on ilmoittanut Dobrodetel eli Hyveellisyys 2022 -palkinnon saajien nimet. Mellitsy-säätiön kilpailuun ehdotetaan ihmisiä, jotka ovat tehneet työtä kotikyläjensä hyväksi. Dobrodetel-kilpailu on pidetty neljättä kertaa. Hyvän luodijuin kilbahyhtytäh rahvas, kuduat ruatah oman külän da Priäžän piirin hyväkse. Hyö autetah ruavol libo jengal sego kehutetah hyvän luojindu ruadoh toizii kyläläzii. Priäžän piirin joga kyläkunnas vallitah yksi voittai. Rahvas iče ehoitetah kilbah rahvastu omas kyläspäi. Светличный Александр. Александр, о, Живу в Петрозаводске, но езжу в деревню Колоцельга. Elän Petroskoil, ga kävyn Kolatselläl. Autoin nostua kyläh časounua. Rubeimmo panemah kundoh kul'tuurukodii, vaihtoimmo ikkunat, kohendimmo pordahat da levon, kruosimmo seinät. Joga vuottu yhtes vel piämme külän päiviägi. Tänävuon kilbahyhtyi 38 hengie. Enin kilbuniekkua oli Jessoilaspäi. Pakiččukset työttih Čaltan kyläs, Nuožarves, Vieljärven kyläkunnan Kolatselläs, Kenälahtes da Jyrgiläs, Priäžäs da Pyhärvespäi. Matrossan külän eläj Olga Moškina ei voittanuh kilvas, ga oli palkittu kiitändy-kirjazel. Naine auttau koittomii živattoi, löydäy niile kodiloi da ižändöi. Я думаю, что надо всегда помогать. Minun mieles pidäy ainos auttua. Ku voit miltahto auttua, se välttämättä pidäy luodie. Minä opin auttua. Hyvä, ku rahvas sen huomattih. Hyvän luojindu palkindu annetah ristittuzile, ket parantetah kyläelostu da čomadetah omua kyliä. Säilytetah rahvahan kul'tuurua, kehitetah sportua. Priäžäläine Vadim Jeliseiv sai oman palkindon myöhembi toizii. Hänel pidi azua luistelikko. Hänen hyvyös Priäžäs talvel voibi luistella da kižata jiäkuröih. Был, конечно, удивлён этому. Minä ällistyin, tiettäväine, ruammo omua ruadua, meile se on mieldymyö. Minä en ole yksin, meidy on kogonaine arteli, yhtes dovariššoin ke vahnembien ke piämme kunnos luistelikko. Minun mieles se on hyvä priäžäläzih niškoi, hyö kävväh tänne lapsien ke da luistellah. Täl kerdua kilvan laureatoikse piäzi seiččie hengie. Hyvyön luodijat ei vuoteta palkindoloi omas ruavos, ga hyvä ruado ei jiä huomuamatta. Anastasija Šestak, Anastasija Bodynčuk, Vitalij Kuzmin, Dmitrij Hambir, Viestit Karjal, Priäžäspäi.